Bogu, dawcy wszech darów, aby pracom rolniczym i rękodziełom oraz do nich zachęcającemu królowi Stanisławowi Augustowi raczył błogosławić ten kościół z fundamentów wystawiony przez dziedzica dóbr zielonek Paschalisa Jakubowicza roku 1792. Cześć, witajcie w Bożych Mediach. Jesteśmy w Lipkowie, gdzie jest Kościół Świętego Rocha i znaleźliśmy dekalog Polaka. W związku z czym chciałabym go przeczytać, bo bardzo mi się to spodobało. Jam jest Polska, ojczyzna Twoja, ziemia ojców, z której wzrosłeś. Wszystko, czymś jest po Bogu, mnie zawdzięczasz. Nie będziesz miał ukochania ziemskiego nade mnie. Nie będziesz wzywał imienia Polski dla własnej chwały, kariery albo nagrody. Pamiętaj, abyś Polsce oddał bez wahania majątek, szczęście osobiste i życie. Czcij Polskę, ojczyznę Twoją, jako matkę rodzoną. Z wrogami Polski walcz wytrwale do ostatniego tchu, do ostatniej kropli w żyłach Twoich. Walcz z własnym wygodnictwem i tchórzostwem. Pamiętaj, że tchórz nie może być Polakiem. Bądź bez litości dla zdrajców imienia polskiego. Zawsze i wszędzie śmiało stwierdzaj, że jesteś Polakiem. Nie dopuść, by wątpiono w Polskę. Nie pozwól, by ubliżano Polsce, poniżając jej wielkość, jej zasługi, jej dorobek i majestat. Będziesz miłował Polskę pierwszą po Bogu miłością. Będziesz ją miłował więcej niż samego siebie. Dekalog Polaka, napisany przez panią Zofię Kossak-Szucką w roku 1940. Dziękuję.